den ya. Ë dhëŋ ka cie luɔi riëëc ke ka cie dhëŋ, dhëŋ acie wäär riëëc ke ka cie dhëŋ, yara tïŋ an ë wut Pakëër tïŋ ë wut Ajuɔŋ Naar, dhëŋdu ka ba nïn leec, dhëŋ tɔ̈ kënë yïn ka ba nï piɔ̈ɔ̈ny, yara tëm ë dut nyan ë wut Pakëër, nyan ë ɣɔl Ajäŋ, nyan ë wun ë ɣɔl Ajäŋ Majök, deny ë yum, yum ë la jiëi, ndiëk ke la jiëi, lööth ke la jiëi. Wa cä ke leec kɔc cï bɛ̈n. Aye, ŋö tiɛŋ muɔcde jam ke an kïn wa, ë tiɛŋ yan ŋeny ë cök ke kënë. Adiäär ke Kolnyaŋ käkä. Ya wun dhiɛl wa ë dhil nɔɔrë. Wun dhiɛl kɔ̈k ka lual ajak. Atik adɔŋ ë lak acïn nyin man. Ba we ya cɔl kan ka nhial mïth ke wun a luɛl ŋueny ka kony an dhëŋdiɛn miɔɔr. Ka wun jɔ looi kan ye nyan kuat ku ya nyan wun agut aket nyan agut yare. Ajal bɛ̈n. We aca ke leec, an cï puɔ̈u miɛt ya köölë. Bï ya yom path apɛi, tën wok fi Sioux Falls bizat. Awal mara ku bï kën nyïïr jäl bɛ̈n looi tën wok. Na cï kaŋ looi run wäär cï kaŋ lɔ wala run kɔ̈u, ke yɛn aliu, riɛn cï ɛn cɔl Akon. Ku wä ɛn ŋuet ɛn nyan Awil. Ku yɛn man nyïïr kä. Man nyïïr kä kënë. We aca ke leec, we aya ke cɔɔl. Wok anaŋ jiran kua. Wan kɔc Nebraska, Iowa, Kansas City, ku aya ke cɔɔl bën, nyïïr, ai, ba acie riɛl ke cïn nyïïr, acan, aca ke tïŋ bën a cï ruk apɛi. Ku dhëŋ aŋuän ŋoot, dhëŋ nyïïr Buɔɔr, abäk jäl bën tïŋ nhiäk, yïn jiranda, ë raan Awil, ë raan Agaar, kï bä bï man daai, të bï nyïïr Buɔɔr, të bï kek dhëŋden luɔi thïn. Ku malesh, taban, piny ë Sabat tën wok yom läät, ko wïc ku buk nyuɔɔth ben nu en, të cie lueel gal ke pan Bor, acï wok bɛn nin, wa go paac wën anhiäk, wa kääc enhom, ku a ready lahadi date 29. Wa a nyiëër cï karɛt tën kä, ku abï röt bɛn lɛ̈k wek baden, wa cä ke lec, thank you. Cä ku ë rin ke lueel. Ë ŋa bɔ̈? Madiŋ Awil ayen naar kuan raan ëbɛ̈n ke lɔu nɔm ku ye. Wek kɔc daai, raan jam tënë cɔl Aŋeth Kuur. Ee këdït ë ca nyit dï, ku muk piny. Wɔ ke wa ye nyïïr Bor, this is the first time acän buk kë cït kënë buk bï looi paan Sioux Falls. Ku ka yuk nyic këdɛn abï rɔt jual ka bï ya great kë piɛth abuk looi paan Bor ka bï ya gɔ̈r ke luɛk ka nyïïr Bor ke ka ke cɔk kënë kääc. So wek kɔc tɔ̈ around, nyïïr ke paan Bor in ke first time, we yuk ke welcome. We yuk ke welcome piɔ̈nda ëbɛ̈n, ye Tuic, ye Duken, ye Barkadhal. Mama da kën ya cï jam yen ke yuk cɔl muɔɔrda. So we baai, we happy acän buk mat ë dhaman. So we ca ke leec arëët, wa cï jam bï cɔl bäric, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku nyïïr ke paan Bor, bäk bei. Bäk bei ku damku wecin, ku luɔikë kë ca mar, ba bï looi, ba nyuɔ̈th baai. Ee yen apiɛth. Yeah. We ca ke muɔ̈th, ɛn ë cɔl Adöl Jɔl Ayam, ɛn ë nyan Anyidi. So we cuk ke lui welcome Sioux Falls, South Dakota. Rin cä ɛn ke cɔl Aŋɛ̈ɛ̈r, Ŋɛ̈ɛ̈r Madit, a nyan Palek. We cuk ke luɔi welcome ëbɛ̈n, ku wɔ ye kɔc ke Sioux Falls, South Dakota. Ayuku lueel ëbɛ̈n wɔ ye nyïïr ke paan Bor, ku jɔl a mɛ̈tkuɔ wadhia, a we luɔi welcome wedhia wek kɔc ke, kɔckuɔ, wek kamɛnkuɔ, ku jɔl a mïth ke kɛckuɔ. Bäk bɛ̈n ë day 29 in Sioux Falls, South Dakota. Ayen. Këdual duɔ̈n we ca ke muɔ̈th, ɛn ka cɔl Agany Aguto. An tiŋ Dɛɛr, an tiŋ Kuot Makuac. Welcome Majaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ëköölë, wek kɔc bï daai, wek kɔc bï piŋ. Wa cï bɛ̈n for promotion ëköölë. Ku ka nhiaarku bï kɔc kɔ̈k daai bï ke bɛ̈n, acan dhaman ë wɔ daai. Kɔc kɔ̈k aa lui miäkduur wɔ lui wɔɔk. So wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke kɔc diäŋ cï bɛ̈n man thiɔ̈kë. Bï kë kënë bïk bï nyuɔɔth nyin, bäk tïŋ we nyïïr ke paan Bor, we nhiaarku keek. Yen ka cɔk wɔ rɛ̈ɛ̈r nhial manë. Ku aŋɔ̈thku ke raan ëbɛ̈n ë jiranda ku kɔc tɔ̈, abï bɛ̈n bïk we tïŋ. So we ca ke leec ku Nhialic kenë week. Amen. Ëŋa, acol. Ee yen we ca muɔ̈th. Wek kɔc bï la daai ë video dan. Kë loi rɔt ëkööl, anyïïr ke paan Bor kek akɔɔr bï dhëŋden bï nyuɔɔth, ku dɛ tɔ̈ dhëŋ cök, acïn kë dït tɔ̈ thïn, ee pan akëmë diäär. Yen ka kɔɔr ku buk bï looi, kë wɔ ye nyïïr ke paan Bor. Kënë acɔl wɔ week. Yuku lueel kë wɔ ye nyïïr ke paan Bor, tɔ̈ piny thok ëtënë, ku tɔ̈ America tënë ëbɛ̈n, ayuku lueel wulë ku luelku, wek, we yuk ke cɔɔl, dhïnh diäär ë bɛ̈n ke mickila, ku ka cï dhïnh diäär cï bɛ̈n ke mickila, ke kënë acie wɔ wɔ nïïm ta, ë cuk bï lëu të cïn week, we cuk ke cɔɔl, we mïth ke paan Bor, Jiëŋ ëbɛ̈n, ë piny thok ëbɛ̈n, ayuku cɔɔl, bär Sioux Falls, yïn kën piɔ̈u kɔn miɛr, ku culture nyan ë Jiëŋ kën kɔn tïŋ, ë ka ba tïŋ, bï nyïïr ke paan Bor abï ke bï nyuɔɔth. We cuk, welcome to Sioux Falls. Yen ka, an ka cɔl Yar Aŋö, an nyan Pathuyith. Yen ka. Wɔ tiŋ Kolnyaŋ. Now, Okay. Button, button, button. Button, okay. Cuɔr aca. We ca ke muɔ̈th ku yïn bɛ̈ny Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Yïn ca muɔ̈th arëtic. Wën cïn bɛ̈n nhial ke yïn ë journalist, yïn cuk ɣoi guɔ̈p raan wɔɔk bï bɛ dɔm cin ku duaal. So, ë këpiɛth arëtic acän ba rɔt gam kërë nyïïr akeckuɔn. Ba jäl Australia, ba bɛ̈n America. Ë këdït thiek ë arëtic. Wɔ proud yïn, ku yïn proud nyïïr akeckuɔn paan Bor. So, wek kɔc bï kënë lɔ piŋ, thank you yadë akeny mac. Ca raan ëbɛ̈n amuɔth Ajak, ku yïn, yïn tɔ̈ tënë, kɔc aa nïïm duɔ̈r määr yïn, acan Ajak ë rik ë kë cï bɛ bɛ̈n ke jadid. So, nyïïr ëbɛ̈n acï muɔth ya yïn akeny mac. Acie an cï raan kɔɔr bï luɔi rin mention, but Ajak en ka yuk ruɛ̈ɛ̈r wɔ piɔ̈ɔ̈th ke mec kenë wɔ. So, we nyïïr ke paan Bor, welcome. Wedhia in general, United States, 52 state, all continent in America, we yuk aloor, kɔc ke South Dakota, we luɔi welcome piɔ̈nden ëbɛ̈n. Bäk bɛ̈n we mit piɔ̈ɔ̈th, ku liɛɛrkë we gup piny. Paandɛn, anɔŋ yic kanitha dït cï thieei, kanitha piɛth arëtic, ë kanitha ë wɔ lɔ̈ŋ thïn arëtic. Aya mar paan Bor loi, ai lɔ̈ŋ luaak ëtënë, cïn luaŋ dɛ̈ pei, yen ke luak ëtök kënë. So kënë anhï mir wɔ piɔ̈ɔ̈th arëtic. Ku we jiɛɛr kuɔ ëbɛ̈n, dɔm thok South Sudan ëbɛ̈n. We are all invited, you all are invited. Bäk bɛ̈n dhëŋ ë nyïïr ke paan Bor, ë dhëŋ piɛth arëtic. Ariar Bek ayuk tɛɛr wɔ tui. Yak tïŋ ëdï? Dhëŋ piɛth cï dhëŋ Ariar Bek. Thank you. Ani cɔɔr rin Anyiɛth, Mary Anyiɛth, anyin athim ayan lei. Ayum ë la jiëc, luai kua yum. Ee yen, an cï nɔm mal bä mïth ke nɛr bä ke muɔ̈ɔ̈th. Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u, akeny man Ciɛŋ Kɔ̈u, ake ka dɔm kërë nyïïr ke paan Bor. We nyïïr ke paan Bor, we ca ke leec arëët. Raan nyic luɔi looi baai, aye nyic. Kë piɛth ca looi cï wɔ Ajaŋ Deŋ cï we ye invited Australia, acie wɔ piɔ̈ɔ̈th nhiar arëët ke wɔ ye nyïïr ku, nyïïr akɛckuɔn, ku tääkë wɔ nïïm ke we ye kɔc wën ŋaar wɔɔk. Ee kë piɛth arëët nyïïr akɛckuɔn. Ya mɛnh kuëëduɔn, ku ye kɔ̈ɔ̈c kenë wek, ke kë cït kënë aya ke cɔɔl thïn bï kɔ̈ɔ̈c kenë wek. Yen, Ajaŋ ënɛ̈r an cï piɔ̈u miɛt arëët, acän buk bɛ bï yök, keny mac. Thank you so much. Acän buk bï yök next time. Acän wɔ cï naŋ run ke wɔ kën dɔ yök. Okay, classmate. But acï Nhialic acï juiir. Acï Nhialic acï juiir tɛ̈ yen däŋ. Ë piɛth paan Bor bï kuat bï mään nɔm. So, ë piɛth paan Bor bï kuat bï mään nɔm, acol ba luel arëët. So, thank you so much. Aye mɔny tui, aye ke jiɛɛm enɔm dɔŋ diɛn ca wuɔc ë ke. Are cɔl, acol, nyan Bor, ya bɛ̈ny. Okay. Luel tɔŋ luel an, tëŋ nye wun cï gal cï dolar. Wun cï gal cï dolar. Bar kama nyini. Ë gal ka tɔŋ, an ka col. Col ka luaŋ. Woi, ke ti jere. Yere bɛth.